Daktari Joel Omayio Omayio-Tanecious Herbal Center is wealth. Togotwara onye afya okerembe togonyara binde bionse sengencho ikotumeke chinguru ikotumeko mokia ego ikabwirende ki afya egerumanya kogendera sobugimobo nekekire igase studio last week no alenga se studio for the first time show ya itentangani mwaka 2023 neyene show ya kabere kera ikirege gatukwanera amange Jumaine ria erete tukwanirete igoro ya cervical cancer nyoro yo nomutienyi wo cervical cancer ande abantu mbagenda se umuchando yo o cancer yo roiboro igonye toragenda orengwe nyetora ikatanashious yoligereriwe igo nande mbabwate offer munata tebeti last week igo genderera kogenda egero nyoro bokonyi genkyo ebinto bitara get out of hand igo bana karibu sana toichere Gusii studio lera ntubate nkwane nkongu tochu kwanere chandeta abakenya bange chandeta Gusii abange naye kero kende go chandete igo bana tobese go suke kyagera nkonyare katore asichinsa chinke chiribosyo daktari nimbwatali kubasana yatonyarire korende nkongore remedy en January mugatsonororo ivumbi ne nyinge yatubwatire lakini rende ntogenderete karibu sana se studio. Asante sana nagokire nende gokorora nje nagokire sana gokorora situkuri rero after a whole week imagine nyasaye no mwe igoro naroche abantu bakuteba nabone fumbi yatunyariri kuri yatunyariri bakaimukia bagateana bono bantu mbali gwete bokangu mutu ciarira amachi gucimorocie pare igobona liko bakiri gocha se January emereri nasinginji fumbi nyingi. Asante sana karibu sana se studio watch it on the right time kero kendo muganaro rob na bono twanyora lisha bikiriga nikigima kurachinse mochia nebire nkankuru alia lakini ntua monyora bono kwa faida yo mwanchu moligereria wase faida yo kuinyori mwanchu moligereria enda bako mateinga na kyokoro kwa ndenga ikwa rule waikirega Gusii studio karibu sana kawaida wagoteana ni introduction yo chaka na introduction ne kero gotebina ulio roro botambe no ulio gocho mogeni kiaire nyombe gotaru na ringia ende kire nyomba tirikuburwa mogeni akero tagete otwara masisini bona se faida yo ulio moligereria bwiri tukulitangani na so ulio kawaida ro kuligereria mangana bwe bakugwatirie to yakuru ku Daktari Joel Omayio na Daktari Joel Omayio igakuru asinya gitari ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center nenya gitari egotoko muchi obosongo igari jinsi ya mochi achogo ando monyete una na tebana ngoenda turasagia so Tanecious Herbal Center nenya gitari ekobwenia asenjereriende yani asomuntu bwegesongo na igokora kwanige songi kiya tena alternative medicine alternative medicine neka kwanana otige borwari bori bwaka kwaidonete nanya gitari ngochi yegesongo ogende nyagitari ekobwenia wetera samariogo arosiri kurwa semete yani asenjereri tokorokana Herbal medicine Herbal medicine na mariogo arosiri kurwa semete atabekiri chemical kendi yonse yani asenjereri na side effect chiaye chire minimal so ekerota geta mariogo side effect chiaye chire minimal so ekerota geta mariogo arosiri kurwa semete ndeyonse arosiri asobo manyibwekerero tokorokana utaalamu ya kisasa gose uchusi ya kisasa gose tokorokana latest technology arosiri kurwa semete akobwenia amarwaire na igogote yo murigereri na igara amarwaire tisa lakini aina ali Tanecious specialized amarwaire na mange ntogokora lakini ngora yakwana ngora yatema turasa matuka ya 365 kubato mwako ngora yatema so Tanecious Herbal Center ninya gitari ekerero ikubweni gwetera semete amariogo yemete gose amariogo ya Herbal medicine na ende kero goikaria igugupimo aiturugocha na maerezo ayo ikari daktari bweka kurigereri agotino wato muchando sawaiko wato muchando bumutwe no wato muchando bwenda ine Gusii ya Tanecious so Tanecious kero goikari ayo gocha onyore all under one roof kero tete goikaria na bogwake namba isimi yo munyagitari uri bosubwao gose Dr. Joel Omayio 0726 92 45 nirore enoti isana ibere isana emo kianda ibere inye isano naenda abandi bukonya kubori barena ekero daktari ali studio ngakitokora to akesimi tunye gutanga no ekero tete gwakari na bokonya reception asirandrein ere ngororo kabisa enoti ibere isato isana ibere yani 0202 02
0237 kulibeke noti bere marakane to basa kubeka 07 abandi bakora mentor ndi 07 kurma yati aibeke noti bere marakane obeke isatu cyane birgo soso aso mtandao Facebook ulike Tanecious Herbal Center Limited ose Tanecious Herbal Center aboko nyoro kwa nyolra mangana yonsi go soso aso mtandao o YouTube abokora chibiji chito chonsi abokora mangana yonsi pitogoso myandonsi asto kwanira ukolika Tanecious Herbal Center Limited go soga ndaso mtandao o Google Map ulike Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Store ose Tanecious Herbal Kisii abembe musubati ulioko balia gukoreta ngora paka wiki gali Tanecious gotoko mocho songo chisemo chacho na cho nekero kuru songo okoenda kunyamira yes Bia mono sana. Mwancho muligereria onye mbono goswali tangania CTV yao nigo tuli na Dr.Joel Omayio korwa senye gitali ya Tanecious Herbal Center mna kwa igule igo bakorwalia otumeke mete gose alternative medicine igo monto tanye interpret ya miti shamba sijui nini aya na maliogo mna atebira tali kubekwa chemicals akorwalia maruira yonsi pe atokwanira kera lituko even cancer chonsi even echi tumor even maruira ndonsi pe atochitwa kwana na Dr. Joel Omayio igeminating at Tanecious Herbal Center mbabwato bumanyi andi mbabwate nchira bakubwenya na gutanga amaruira ya igaigara tatu ambokera anya gutuchanda samagima daktari wiki yetu tukakwanira cervical cancer ande ningireri bageri ganende ngote bingampia mona singincho mutabategeria bangakirete simi bagateba daktari otorera senchira yubo ikirano ngayoro munyagitari onde kurwa Kisii teaching and referral agansabe link agantebinta ngondore aga congratulate umurubilio agateba kumbe there is no difference bumanyimbo liboli ne limoro alternative na barobali kirekieke igesongo igobono umachubulia gokoinyolia tu cancer cervical cancer awareness month negenda tumutinyo yomugima anda bakonyora services asichinya gitari Tanecious endo check we no bwata cervical cancer ekere kumanyuma pema mbuya egora tu gucha kumanya daktari na tutayati borongenga bimanyererio mbiri korolekana at the first stages na boko nyoranga mbiyole kumbe iliingia kitambo igekera kwenda nyagitari Tanecious Herbal Center usoka nyagitari iliotagete opimwe check we for free asenje bona medical camps go chikuru free of charge in respect no mutinyo yiga bukonyora na kuligerere igoro y'uburuire bwa cervical cancer basubati yasoke yenda mulengwe na bahati mzuri Tanecious Herbal Center babwate offer yes ntuwate offer na ndo manye tubur na tige to tebe wiki eri na hende nimbe ginko bayinyori kire wiki paka chi wiki sato chikore kichiare go mutinyo kara abantu bagoserekea bose bakomasiswa igoro ya cervical cancer ase bali bande bakwane nchinde to teana cervical cancer Tanecious nero igebaete over na ndo mate nchanywa bone binde bibere byumira netamu bona ego goikari ugoringo fuli yani asenjere to teana bose igakebene mangana ndete iyo kinike iyo keroro ayogo chega unuliga ono gotikwanyore no muchando noro ikiana bokonyora tuyo amalio garo rende no garamike ase piri yao bona igo njungu pima ase piri yana na ayo garamika amalio ase piri yao Bono ekero tubwata omutienyo yo cervical cancer ando manyete go ya ichagetie topic ye wiki asinge njona omutienyo no royo nande gwika tuyukwane igo bono tukagenda ase omangana a cervical ose a cervical asinjire ndina tukagenda ase abasubati nande ekero ntagete gukwane ndege ntege nini tumanya kugenda ase topic ya lero ubu no burero bwa basubati lakini nabo bokoretu asuri no musacha na bokoretu asuri na asuri bono tukakwana na cervical cancer tali burwaire tali muchando ogotebana nkwambukirure lakini nabokoretu asuri na abantu muri nabo nabokoretu asuri ni ndagiro ukuri nabokoretu asuri ni lifestyle yao komenya nabokoretu asuri ni kiukurime yao igo asenjende karo to kwana bane mbambore tina igo bone karo muntabwate ekaro muntabwate aba partners musibati abwate abasacha babiri batatu igo bone ra definitely otware cervical cancer ya tali musacha tali gotwara cervical cancer agotambukeria lakini asekera kosirie
causes chirigo cha koreto muchando yo manyete toligo tambukira buno burwaire gogo tambukira singe chokoreto ni bimanyiriri binde use causes chinde so e cause yamo yabone karji infection chikorwa se partner yao chigo cha sore igwase njirende na omotienyo yo mugima abange batana bono manyete ndete ko ndambe soro na yura chori buno ko barakini ase discipline yo bugima bwao na yo kwerende kyogokora egere tonyora omuchando tokorokana osabiko cancer lakini ase njirende batana prevention is better than cure and buna botame kore guproitoni ate abana health is wealth so kokorenda umuchando tokonyora igogwa seviri kibese kwari gocho gutumia kurwariria umuchando ligasenjirende na omutienyo yo mugima irendango abasubati kurwa so muchando ogoita tugoroka deadly disease okorokuna cervical cancer ande botambo tebanga usipoziba ufa utajenga ukuta.